อยหนำลอยในไปขออยู่ขอกินแล้วมันยากอยู่เพลแล้วมันสะดวกหลดล่างก็เฮ็ดไผผ่าก็มีอยู่พุ่นไตแป๊กกลางคืนมันงมทาวาเดียวมันบ่หมดนั่นแหละอยู่เพลแล้วมันหมดแล้วอยู่เพล This is the Nakai Plateau. For generations, people lived here in isolation. Travel to the closest district or provincial capitals took many hours. Often, one could get there only by boat. Some of the villages were completely inaccessible during the wet season, which can last up to 6 months here in Laos. Most of the villages never had electricity. People had poor access to basic healthcare services, water, and education. Roads were virtually non-existent in this remote yet beautiful and mystical landscape. มันก็ตั้งไล่แนวแหละอยู่บ้านเก่านั่นเลยตั้งแนวใดๆนะเมียนตั้งบ่ฮู้ตั้งแนวใดย่างไปย่างมาเลยอันนี้แหละอยู่นั่นนี่แหละมันสะดวก These changes came to Nakai several years ago, when the government of Lao PDR decided to focus on hydropower as one of the promising options to accelerate the country's economic growth and reduce poverty. This is how Nam Thuen 2 was born. The project combines an ambitious commercial venture with a unique development effort aimed at helping Lao PDR to overcome persistent poverty. The NT2 project includes the development, construction, and operation of a power plant that uses water from the Nam Thuen River in central Laos. The project will enable Lao PDR to export 1,000 megawatts of electricity to neighboring Thailand and also supply 75 megawatts of electricity for domestic use. For the country, this translates to an average of $2 billion over 25 years. Money which is earmarked for poverty reduction and environmental protection. สำหรับประชาชนชาวแขวงขมวนโดยเฉพาะแม่นชาวเมืองนากายเห็นว่ามีผลประโยชน์หลายแต่เก่าชาวเมืองนากายเป็นเมืองนึงที่ทุกข์ยากและสำหรับอยู่แขวงขมวนก็บ่เฮาภายหลังมีโครงการนี้แล้วทางโครงการก็มีการยับย้ายจัดสรรประชาชนโดยเฉพาะเขตผลกระทบมาฮอดปัจจุบันนี้ประชาชนเขตดังกล่าวเขาเจ้าได้มีเฮือนอยู่และก็มีลูกหลานก็ได้มีการศึกษาหำเฮียนเจ็บเป็นก็ได้มีการปีนปัวและก็ได้มีเวียกเฮ็ดงานทำอันนี้เป็นอันดี But the NT2 project required the damming of the Nam Thuen River and the creation of a reservoir that flooded 450 square kilometers of the Nakai Plateau. Creating the reservoir meant that 16 villages with around 6,300 people had to be physically relocated. The physical resettlement process has now been successfully completed. The main infrastructure in the resettlement villages is in place. New houses, new school, electricity for all villages, and roads linking each resettlement village to the outside world. Madame Yamani was born in Nakai and has lived on the plateau for all of her 60 years. She has had 15 children, but lost 8 of them over the years, either during childbirth, from malnutrition, or disease. ไปเรื่อยแล้วไปแล่นฉลมไปชักมีครบมัด มีครบหมดเนาะ นี่เท่าเป็นอย่างก่อนมาไปหมอซะนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บได้อยู่นะก็ตอนหักพออยู่พอกินน่ะอยู่เจ็บกระดูกกระเดี่ยวนั่นแหละและตานี่ก็บอดตาพากมันนี่ Now, the next and perhaps more important step is how to ensure that affected people, once properly resettled, will be able to develop new and better livelihoods to support themselves now and into the future. How to ensure that the land produces sufficient crops and that there are other opportunities for people to provide for themselves
and their families. ชีวิตการเป็นอยู่มันก็แตกต่างมันก็บ่คือแล้วเก่าอยู่บ้านเก่ามันก็ทุกข์ยากมันก็หลายอันประสบการณ์มาอยู่บ้านใหม่นี่ก็มันก็เปลี่ยนไปหลายอันพันแนวไปแล้วน้ำใช้ก็สะดวกสบายได้ปลาเป็น 7-8 โลก็มีบางเช้ามือมันมาหั่นเป็น10ปลายโลก็มีมันก็สะดวกแล้วบ่คือแล้วอยู่บ้านเก่า But the people of Nakai still need much more to ensure their livelihoods. Resettlement has brought much change and improved living conditions. The issue now is to build these early successes into long-term gains. This means that all aspects of livelihoods, farming, animal raising, fisheries and forestry will continue to develop with help from the project, and more importantly, from the villagers themselves. สุมใส่เกี่ยวกับการฝึกอบรมความรู้ความสามารถฝึกอบรมแบกแผนวิธีเฮ็ดเวียกการคุ้มครองการนำพาของอำนาจการปกครองขั้นต่างๆโดยเฉพาะเป็นขั้นเมืองและขั้นบ้านและสำหรับการพัฒนาชีวิตการเป็นอยู่ของพระเจ้านั้นและจากนี้ทางแขวงเอาใจใส่ศึกษาอบรมสร้างแนวคิดความกระตือรือร้นของประชาชนแนวคิดเป็นเจ้าตนเองในการทำมาหากินและในการดำรงชีวิตเฮ็ดใดเฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนนับมือนับดีขึ้นเทื่อละก้าว As part of the resettlement process, the project has provided for the needs of the affected villagers with a wide range of services: new and improved housing, schools with much better facilities than before, villages hooked up to the electricity grid, many for the first time, and access to water from a pump in every village. The improvements in infrastructure and services have already resulted in marked improvements in people's health and welfare. Childhood malnutrition rate is on the decline and is almost 4 times lower since the beginning of the project. Immunization rates are rising and reached 98%. Now, these kinds of early achievements need to be sustained and improved over the longer term. หนทางก็สะดวกและก็ลูกหลานมีบรรหำบรรเฮียนโรงเรียนก็ทวารบ่ได้คือแต่เก่านั้นอยากเฮียนก็ลูกไข่นั่นพวกมาสี่นี่ย่างไปแต่พี่จนฮอดหัวผู้ย่างไปเฮียนอันนี้แหละยุ่งยากและยุ่งประทัดแต่ว่าเข้ากินนั่นละ0.6นั่นละบ่จะกุ้มกินสมมุติว่าเฮือนไข่นี่8คนนั่นแหละคันใส่แต่เข้าแล้วบ่กุ้มกินแต่เก่ามาเฮาเฮ็ดให้หลายๆบัดนี้บ่เนื้อที่เฮ็ดมันบ่มีแล้วเพื่อนจังเอาแผนมาให้ปลูกผักปลูกหญ้ายามพ้นแล้วก็ใส่เขายามแล้งเพิ่นให้ปลูกผักปลูกหญ้าและยังบ่ทันได้ปลูกก็มันบ่ทันมีน้ำเพื่อนก็สิขุดสร้าง Some villagers are making big steps forward, taking advantage of new opportunities to improve their livelihoods further. Mrs. Om from Naungbokam village now has her own business, a local village shop and eatery she created just outside of her new house in the resettled village. She sells groceries, food and drinks and is already thinking of expanding her business into new directions. ช่วยป้าก็มีลูกสาวคนหนึ่งกับพ่อนำเฮือน นี่จะคนได้เงิน มี4 คนลูกชายหลายยังกำลังเรียนม.ก็พออยู่พอกินอยู่บ่ โดยพออยู่พอกินขยายบ่อนดินนำโดดปลูกมักสะดีเอาอาศัยเอาเงินขายเครื่องซื้อกินโดย อยู่ว่ากุ้มกินอยู่เนาะพอได้ซื้อข้าว กุ้มกินอยู่ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อซิ่งเนาะ โดย Indeed, much change has come to the people of Nakai, and change, even in the best of circumstances, can be difficult and challenging. But listening to the voices of the Nakai people, you can hear that most of the changes so far have been positive. A lot of challenges remain, and it's still early days. This will be a long-term effort to help the Nakai people transition to their new lives. The main challenge now
is to empower the people of Nakai with the means to continue building on improvements already made to their livelihoods and welfare.